No pierdas tu tiempo buscando un ventilador portátil, ya sea para tu oficina, tu trabajo, tu hogar o hasta para tu coche, y compra este ventilador por solo 250 pesos. Este ventilador portátil te ofrece una potencia máxima de aire de hasta 20 watts, además que es un ventilador que puedes llevar a cualquier parte sin que te estorbe. Este ventilador cuenta con un ángulo ajustable de 180 grados, lo que permite colocarlo en la posición en la que más lo necesites. Una de las ventajas que tiene este ventilador es que es recargable, ya que cuenta con una batería integrada de 1200 amperes, la cual te proporciona hasta 3 horas de uso continuo y podrás cargarla en cualquier momento mediante un cable USB que incluye en el ventilador.